Verba Sacra, modlitwy katedr polskich. W Wejherowie spotykamy się już po raz 16. Dzisiaj będziemy wsłuchiwać się w treści Nowego Testamentu i kontynuować tą wspaniałą tradycję cyklu Verba Sacra. To vama webznajmivume, co było ładzyciątkły. Co małe słowie ziacy głęłiciele, co me wyzdrzele, nasi małeciama, na co me wzyryle i ciegłe dotykały nasze ręce. Bo ziacy są łebjawił, a ma je widzele. O nim świadczymy. I wama głosy me, ziacy wieczny, a ci bał łejca i nom bał objawiony. Ma głosy me wama, co ma wyzdrzele i łyciele, żeby i wa miała z nama zjednoczeni. A zjednoczeni z nama to bać w łączbie z łejca i jego Syna, Jezusa Chrystusa. A to piszemy, żeby najradota była pełna. A to jest nowina, jaką my uciele ładnigłe i jaką wama głosimy. Bóg je widom, a nie ma w nim ni żadnej ciemności. Że ma gedume, że mamy z nim zjednoczeni i chodzimy w ciemności. Ujdziemy i nie chodzimy w prawdzie. Umiłowany, miłujmy się wzajemno. Bo miłota jest z Boga. A każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i znaje Boga.